mazé, ancient erar mazé gulami hoóde yían ekkán common jinis accíl, am accíl. Háte thénge beri diyóre, golar mazé siyól fiñdaiyóre gulamottún hédmot ókkol ki goittó, loitó. Tóile ehón añára modern zomanar mazé así, modern zomanar mazé añára mone gorí de añára gulamit nái, añára azadit mazé así. Tóile añáráre kibábe social mediaye, kibábe social networking sitee gulamir mazé raikké de yíanoré aijja añára discuss goríyum. Ei especially ziín ki asé, TikTok, Instagram ebong Facebook asé, íinor reele añáráre hoilla gorí gulam banai raikké de, íine añárar keéngorí excessive timeoré zaya gorédde, keéngorí excessive time añárar waste gorédde, yíanoré añára saiyum. Assalamu alaikum, my friend. Welcome to Roinfo TV. Today you are gonna learn about modernism and modernization of everything. Brace yourself. I'm about to unveil some crucial points. This will help us understand if you are a filthy, shackled dog to modernism or not. If you have truly become a pathetic slave of modern shit, then this video can help you unleash your chain. Tóile añára ehón kissú modern eraye añáráre kibábe gulam banai raikké de yíanor somporke kissú point discuss goijjum. Zere point nombor 1 nombor óilde dopamine driven addiction, ziyánoré de reward loop buli hoó. Yían ekkán añárar demakor neurological process, ziyáne niki añáráre kissú cómoillai, mani short cómoillai bála feel goraba ba hóraf feel goraba. Tóile, for example, tuñí ekkán post goijjó TikTokot, Instagramot ba Facebookor mazé. Post yíanor mazé reaction fon, comment fon, iín óilde tuáñr acá, iínor harone tuñí post goijjó diya. Tóile post yíanor mazé reaction faile otóba bála bála comment faile tuáñttú kissú secondollai, short timeollai bála lage. Tóile yíanor mazé zodi bad reaction aiyé dóile otóba hóraf comment aiyé dóile, bad comment aiyé dóile tuáñttú ki lage? Kissú secondollai hóraf lage. Ziyán niki tuáñre addicted banai felaiyé de, yáttu aró ekkán, foilláttu aró ekkán behétor zagat zaiyóre, foilláttu aró ekkán behétor gorí reel banai, foilláttu aró ekkán behétor gan golai diyóre, reelor mazé background music golai diyóre banon, otóba foilláttu aró behétor edit goríyóre, foilláttu aró behétor caption lagaiyóre tuáñttún arekkán post gorón, yían ekkán tuáñr ehón ki ói giyé goi, ekkán priority boni giyé goi. Tóile ziyánoré tuáñttú goitté ekkán jinis goitté ekkán din lagi zagói, ziyán niki tuñí ekkán bála zaga choice goríba, ziyánor mazé ki loiba, sóbi tuliba, tarfore sóbi yíanoré edit goríba, sázaiba, sázanor fore ekkán bála caption tuaiba lekíbolla, bála ekkán caption lekí faile yíanoré post goríba, post yíanoré gorónor fore ehón yíanoré soón, hone comment goijjé yíanoré reply gorón, hone reaction diyé yíanoré check gorón, tarfore ze reaction goijjé tuáñre, ze tuáñr commentor mazé react goijjé ba tuáñr postor mazé react goijjé, ítaré abar zaiyóre react gorón, ítar reelor mazé react gorón, yían ekkán tuáñr daily lifeor ki ói giyé goi, addiction boni giyé goi, yían ekkán tuáñr ki ói giyé goi, adot boni giyé goi. Tóile ei reaction saár mazé, reaction check gorár mazé, comment check gorár mazé tuáñr ekkán din borbad giyé goi de tuñí hoóiyo no faro. Tóile tuñí ekkán kiyór gulam boni giyé goi, modernismor gulam boni giyé goi. Tóile point 2 óilde ki buli hoilé, how did modernism influence the lives of our women? Añárar maa boinaindóre modernism hoóde yíane hondilla gorí asor goijjé. Tóile maiyafuaindóttunó nizor zindigir ahámiyot add goitté mone hoór zindigir mazé. Maiyafuaindóttunó baire loite mone hoór, maiyafuaindóttunó duniyair nozoror mazé aite mone hoór, maiyafuaindóu saádde insáne añáráre ki gorók, notice gorók, añára yó así de duniyair mazé yíanoré sinók, endilla ekkán jinis maiyafuaindóttunó mone hoór. Tóile ziyánor harone maiyafuainde social mediar mazé account uggúa banaiyé, account uggúa banaiyóre fottóm dinor mazé ki goijjé, ekkán át daháiyóre ki goijjé, post ekkán goijjé, kissú like faiyé. Ar arekkánor mazé muk daháiyóre ki goijjé, post goijjé, arekká bicí like faiyé, arekkánor mazé dud dahái goijjé, arekká bicí like faiyé. Tóile yían de maiyafuaindór necar ói giyé goi duniyair mazé. Ehón modernismor mazé yían ekkán bicí ki ói giyé goi, ahám ekkán rule boni giyé goi maiyafuaindólla. Tóile añárar Islamor mazé maiyafuaindór golor mazé lukai rakíte hoiyé, kiyólla lukai rakíte hoiyé de, equality no de yíanolla no. Morotfuaindóttu dami de maiyafuaindóre yíanolla lukai rakíte hoiyé de, maiyafuain hoóde íba uggúa ful, diamond, diamond hoóde yíanoré maincóre dahón lukai raké góror mazé. Lukai rakíte hoiyé tuáñráre equality no de yíanor harone no. Tuáñráre morotfuaindóttu ahámiyot diyé de. Tuáñráre fuáñra ful zati jinis de yíanolla buli tuáñráre lukaiyóre rakíte hoiyé de, tuáñrár zinotoré, tuáñrár beautyre cupai rakíte hoiyé de, just because tuáñra ki bicí de, dami bicí de yíanor harone. Tóile añára Musolman, añára morotfuain ókkol hondilla dehumanize, hondilla ki ói giyé goi, januar boni giyé goi só. En ancient erar mazé ze timeor mazé uggúa maiyafuaindóre, uggúa añárar maa boinaindóre zodi ki goródde óile, honó uggúa morotfuainde lip teasing goródde óile sadaronto zubane zodi laijjé de óile morotfua íbattún óile mari féla, morotfua íbare mari félaito, noóile íbar maiyafua íbar bái mori zaito yíanottún. Just because of kiyór harone? Gairotor harone. Ehón añáráttu gairot hoçé giyé goi? Añárar maa boinaindóre keén keén gorér, hoçé niyóre, hoçé TikTok gorér, TikTokor fúañti dáiye goi ekzonor fúañti, ítattún ar zonor fúañti dáiye goi. Recently hon endilla kahiní solotto añárar campor bútore uddúa. Tóile yíanor bawujud yó añárar maa boinaindóre añárattún ki gorá no zar, somaje yó no sar, keén gorédde yían, morotfuainde yó no sar, maa bái asé, íte yó ki no gorér, íbare control goríbar cesta no gorér, control goitté sailé yó, somaj endilla ói giyé goi de, duniya endilla ói giyé goi de, yíanor harone control gorí no farér. Tóile januar ar insánor dormiyanor mazé just ekkán ki asé de, forók asé de ki buli hoilé, gairot. Januarottú gairot nái, ziyánor harone mar fit bái fare. Insánottú gairot asé, ziyánor harone maa boinaindóre ki raké, cupai raké, otóba control goré ba protect goríbar cesta goré. Just yían óilde insán ar januaror dormiyanor mazé ki forók, fattikko. Tóile añára januar bonibar cesta no gorí, añára insánor torof abar firi aibar cesta gorí. Ziyán niki aijjó thaim asé, aijjó añára insánor torof firi ai fari. Third point óilde algorithm. Algorithm bolte ki buli hoilé, zedún social networking system asé, zedún social apps asé, inor basic ekkán structure, system otóba foundation mone gorit fariba. Tóile algorithmor haz óilde ki buli hoilé, tuáñre becittu beci tuáñr time ore social media mazé ki gorabon, waste gorabon, yián óilde algorithmor haz. Tóile kibábe algorithme tuáñr cómoire social media mazé waste goraba, endilla buli hoilé, tuáñr ziín activity asé, tuáñr information ziín asé, inore ítara ki goré, track goré. Track goríyore tuñí kiyór mazé like goijjó, kiyór mazé follow goijjó, ebong kiyór mazé comment goijjó, iín saiyore tuáñttún ziín bála lage de category asé, category ei dóronor jinís tuáñr sámne felon, yián óilde algorithmor haz. Tóile tuñí diyan reel saite goijjó, tuáñttú bála no lager, hóraf lager, yiánor harone tuáñr 2 gónta, 4 gónta cómoi reel saár mazé giyói de tuñí hoiyó no faro. Basically yián kiyólla buli hoilé, tuáñttún duiyan second bála laiggé de yiánor harone tuñí yiánor mazé aró ki beci goijjó, interest beci deháiyo. Tóile tuáñr demage ki goijjé, normally dopamine ore release goijjé, ziyánor harone tuáñttú ekkán gorí bála laiggé. Tóile tuñí yián ek dóronor social media trick de yián buzíle, buzí fariba ki buli hoilé, tuáñre becittu beci cómoire waste gorabon, yián óilde ekkán social media trick, ziyáne tuáñre ki goillé ki social mediar gulam banai raikké. Ehón point four óilde fake lifestyle. Fake lifestyle bolte the fucking performance of perfection. Añára dekí de zedún TikTok celebrity asé, Facebook celebrity, zedún social media mazé celebrity asé, inne fottekkán jinísore perfect deháibar cesta gorí. For example, gari, gór, resort, restaurant, itarar lifestyle beggín fake deháiyore añárare perfect deháibar cesta gorí. Kiyólla buli hoilé añárar nozor zade asóle añárare attract goré de perfect ziín jiníc asé, iín yiánor harone. Tóile basic human psychology óilde ki buli hoilé, insánore attract goríbo de ziyán jiníc sobseto bála, mani perfectly sole de jiníc asé, yiáne insánore ki goríbo, attract goríbo. Toi añára itar fake lifestyle yián saiyore, itar fake gari bari, itar fake restaurant mazé guitto za, 2 second olla ziyán restaurant mazé guitto giyé, cúdu ekkán sóbi tulibálla ba reel banaibálla, iín saiyore, añára ar itar filter diya cúñçi yián saiyore, añára ki ói zaigói, nizore compare gora cúru gorí. Añárattún ehón ki cúru ói zagói, social comparison cúru ói zagói. Basically, añárar facial structure añárar banai dalla, itar tor behétor gorí no banai, itar añárar tor cúndor banai, tarfore itar gari bari asé, itattún ita dhoóñr manúic banai, dhoóñr manúicor feçot di añárar kalla, e manúicor feçot dilo, añárar ke zagat felailo, endilla ekkán social comparison añárar bútore ai zagói. Ziyánor harone añára Allar naforman boni zaigói, añára Allar nacukur boni zaigói. Tóile añára aró beci itar fake lifestyle inore scroll gora cúru gorí, añára tarfore aró ki gorí, itare comment gorí, itare añára role model banai felai nizor ekkán nizor life or. Tóile itare añára role model banai, añára nizore ki gorí felai, mani beci low quality, beci low class banaiyore ki gorí, nizore represent gorí, nizor confidence hore zagói, nizor ki confidence level low ma zero ói zagói. Ziyánor harone añárattún naformani, depression, anxiety, iín beggín añárar bútore ai zagói, just because social comparison or harone. Tóile añárare yiánore gulam banaibor insánore yián ekkán dhoóñr niyom, ziyán niki fake lifestyle asé, yián ekkán boro ki itarar trick. Toi algorithm ine push goríbo de hare buli hoilé, itarar reach itar banaibó, zar niki ki beci, ze fake lifestyle beci gorí dahár, ze filter beci gorí lagai dahár, ze fuñdai beci dahár, sudugiri beci dahár, itare ki goríbo? Ei algorithm itare reach beci daháibo, itare push beci goríbo. Ínolla banai dendilla gorí just tuáñre ki banaibálla? Fuñdu banaibálla de, sudu banaibálla. Toi point number five, last point óilde ki buli hoilé conclusion. Conclusion bolte onorare daháiyum de iíne añárar zindigir mazé asór keéngorí goijjé de yían dóri. Tóile TikTok ore banaiyé de endilla gorí, hondilla gorí buli hoilé zedún chápri type or, thuka type or fuain asé, iín beggín viral óibo de. Tuáñra deikkó, éçe barely atikká uggúa bála manúic viral óiye de. Barely uggúa ze niki bála content bana, íte atikká báiggo zure viral óiye de endilla táke de. Tóile zedún sudu sul haça diyé, molla haça diyóre, kalar ólidda de, moricca kalar de ólidda kalar lagai, ze niki fuñdai gorá cúru goijjé, ze niki sudugiri gorá cúru goijjé, teye viral óiye de éçe. Karón í algorithm ore banaiyé de ítare viral goríbolla. Tuñí yó ítare ziíne role model mane, íte yó ítattú gorí soliyóre sul haça íba diyóre fuñdaigiri íba gorá cúru goillé mottor íte yó viral ói faribó, yían ítare buzáibolla ki goijjé de algorithm ore endilla gorí banaiyé de. Toi arekkán jinis, zibá niki elómdar asé, manúic íbare tuñí TikTok or mazé no faiba, endilla fuñdai goródde no faiba. Faiba, elómdaror bútore hodún sudu asé, sudu íin óilde íinore elómdar hoó de no, íinore hoó de sudu, íin faiba éçe. Kintu zibá bála elómdar, zibá duniyar niyomore bála gorí buijjé de asé, manúic íbare éçe lóma no faiba tuñí. Toi arekkán jinis éçe dekíba de ki buli hoilé, zedún éçe viral óiye de fuain asé, éçe bútottu cótkara ekzon elómdar asé de ba, ki asé de, bála manúic asé de, ar ín beggín beelomi. Tóile gura fuain ziín niki ítare role model manédde fuain asé, íte fua foredde fonná ehón student zomana ítar. Student life or mazé fua íte mone gorédde íte de fonná no fore guru íte. Ítattu fonná no fore íte de viral ói giyé, íte thiañ hamai farer. Añáttu fonná fora forer, asóle fonná hoóde beci dhoóñr bor jinis añáralla. Tóile ehón íte yó fonná no fori uitar fuñdai un cúru gorí. Uitare role model maniyóre fonná de no foriyóre íte fuñdu óiye de. Fonná no fori íte viral óiye de. Tóile añí de faijjum, fonná no fori viral ói. Tóile íte ar fonnáre di Fúñdai gorá un cúru goré rastat lamiyóre thukai gorá de, sul haça molla haça diyóre, fúñdai uwá, ei gan uggúa lagai soóna, ei te kengorra. Gan uggúa lagaibó, áñçibó. Suloré molla haça dibó, áñçibó. Uitte gan uggúa gaiyé de 50,000 bosór mehénnot goríyoré, ítattún ekkán ki energy hoddún hóros óiye gan íbar mazé íte nizeyó nozané. Íte toi endilla jinis iíne tuáñre just gulam banai rakíbolla. Tuñí elóm foillé de sistemoré buzíba, tuáñre gulam hoilla gorí banai raké de, Matrix e tuáñre gulam hoilla gorí banai raké de, duniyar mazé top ki asé ziín, duniyaré rule gorí asé, ítara tuáñre gulam banai rakí nofaribó. Tuñí zodi kiyór dór dóile, sistemor baáre zor gorí dóile, tuñí zodi elóm fori ítara sistemor buzór dóile, tóile tuáñre gulam banai rakónor niyom óilde tuáñre iín dahón, iínlla banabón, tuáñr role model molla haçoiya, molla sul haça ítare banabón. Iín óilde jinis iín illa gorí banaiyé de. Tóile e video yián banaibór moksód óilde onorar fottek zonoré criticize gorón no. Fottek zon eçé sapri type or, thukai type or fuain de no, ziíne content banar, kissú bála content creator asé, ziínor añí kissú hoitó no sai. Tóile ehón one video yián saiyóre one zano de hattún video yiánor zoruri de, video yiánor dorhar hattú óiye de zattún kiyóre, social media re buza forer. Tóile one video yián zattú dorhar óiye taré share gorí diban. Assalamu alaikum. If you want to level up in life, make sure you hit the subscribe button and press the bell icon to get the latest update. Thanks for watching.